España Directo, en vivo, con Mirna Ramírez, Radio Nacional de España. Hola, bienvenidos a España Directo, Radio Nacional. Son las 8:30 AM, una hora menos que en Canarias. El día de hoy estaremos iniciando la semana. ¿Qué tal se sienten? Espero bien. Hemos preparado el día de hoy para ustedes algo muy especial, que se descubrirá eso del rumor que viene siendo que los pájaros come humanos existen, no existen, que han atacado muchas ciudades. Aquí traemos al ornitólogo más reconocido del mundo, que se llama Diego Sullivan. A ver, Diego, contanos qué pensamos. Ya, muchas gracias por recibirme aquí. Es que resulta ser que nuestro equipo de investigación de ornitología avanzada nivel 2 ha descubierto un misterioso virus que convierte las aves o los pájaros, como se dice vulgarmente, en caníbales por algún motivo. Seguimos sin saber, pero que en mi instituto investigamos a las aves de todo tipo, investigamos su forma de vida, su biología, su fisiología, su química y todo lo que termina en biología prácticamente. Por cierto, no considero que este tema es muy peligroso en estos momentos. El hecho de que se dice, según parece, según nuestros estudios, se están rodando por acá ya en México. Déjame decirle, no pensaba que es muy peligroso, así como crear aves caníbales o que comen humanos, en verdad es muy peligroso. Le digo que no fue culpa nuestra, fue culpa de unos que trataron de hacer una... escuche, no escucha eso. Sí, no puede ser. Ya no por acá. ¿Qué? Los pájaros. ¿Qué son esos pájaros? Que no son míos. Y de toda de una vacuna le probó pájaros y no en ratones como de costumbre. Dígalemos que se alejen, que se están acercando. Por favor. ¡Rayos! ¡Toma el micrófono! ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¿Qué está pasando de los pájaros? No son míos además. Que son tuyos, eres un asesino. Sí, yo soy... No, ya cállese. Mejor ayúdeme a defenderme. A ver, ese micrófono y defiéndose. Yo no puedo. Quítamelos de encima. Oiga, creo que yo estoy mejor. Yo no tengo con qué defenderme, ese mínimo tiene un micrófono. Diego, ¿qué? ¿Los pájaros? Diego, corre, Diego, defiéndete. Que se lo han llevado. Que yo me estoy escondiendo, pero que los pájaros aquí se han llevado a Diego y creo que lo van a matar. Cambio y fuera, bueno, no se dice cuando y fuera se dice, esto fue todo por hoy en el Radio Nacional. Cúbranse, que los pájaros son peligrosos.